Ia, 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 ia. Uluksaqtuuq qauyigrama nutarauvlunga situaqaqtuunnarmat qaivaktugut, hamunga niuvvagiaqhutik tiimikluunniit, flour and whatever we need. Taimaittumik ilitturivara Uluksaqtuungunniqtuq. Auyinialiraangamik aquhiuqaqpaktuunniqtuq naamallahinavaaqhugu auyamut. Ii, auyinialiraangamik upinngaksami aquhiuqaqhutik, niuvviqtatik amigairnahuaqhugit. Aquiviksamingnut naamahinahuaqhugu. Tiriganniaqpagaangamik niuvrutiksaqaraangamik nanurnigluunniit. Hamunga aquinnailiraangat, ainniritaa ikaarnailiraangatalu aquhiuqaqpaktuunniqtut. Taimaittumik ilitturihimavara Uluksaqtuuq. Upinngaami auyamilu nuna umayuq. Ukiaksami ukiumilu nuna alimiktuq. Ia, ia, ia. Ia, ia, ia. Uqpilik, Uqpilik, Amittualuk. That little bear is Amittuq. It's called Amittuq, the little kangiqhuk, little bear. Tatva Amittualuujuta. Angutilli nunaanga nalianaqtuq, nutaqqalli nunakka nunarivaklugu. Ia, ia, ia. Ia, ia, ia. It's already a name when I was growing up, so I don't know who told me. Probably your grandmother. Mimi and Molly and all those hamanirmiutauyut. Tahapkunani aulattiyuktuunnirmata tahapa tatti ilitturiyavut. Aquhiuqaqaangapta aulattivigivangmatigit upinngaksaraangat. Angiliutut iliyut ukiaq. Angiliutut iliyut ukiaq uvani hilaqaat kinipainnaqhuni imaqtungmata tatti. There you go. Uvanga ihumagiyarali kinguliksaptingnut taimaa nakuutquyaraluara angutiqarluni hilagiglunilu. Hapkuallu inuhaapta, hivulipta uvaptingnut qimaktaat nunakput hamna anguniarvigivlugu, iliharvigivlugu, inuuniarvigivlugu, taimaa aulatqunngitara tahamna ihumagama.